Halo kabsat, kantahan tayo na para kiniya po Diyos, para ito pa nagmay sa ating mga kakabsat, hindi pa mamati, amen. May sa nga apo, may sa apam, matibugbog lenta, may sa bagi, kameng natay ti may sakit, may sa awan lugar, panagsisina, o anya na pintas, o anya na ragsakas, may sa nagkakabsa, iwak siti gura, hayati imula, ket kaslanton langit dito'y daga, daytoy tibilin natapnong mama, tidaada tayo, ket kukwana ada panaginaya ti may sakit, may sa awan dua-dua, amamati da, ho anyan ha pintas, ho anyan ha ragsak, kas may sa gagakabsat, iwak siti gora, hayati imula, ket kaslanton langit dito'y daga. Sabay, may sang apo, may sa apam, matibugbog lenta, may sa bagi, kameng natay ti may sakit, may sa awan lugar, panagsisina, ho anyan ha pintas, ho anyan aragsak, kas may sa ngagkakabsa, iwak siti gura, hayati imula, ket kaslanton langit dito'y daga, daytoy tibili na tapnong mamati da ada tayo, ket kukwana ada panaginaya ti may sakit, may sa awan dua-dua, amamati da, amen. Ho anyan ha pintas, ho anyan aragsak, kas may sa nagkakabsat, iwak siti gura, hayati imula, ket kaslanton langit dito'y daga. Sabay, ho anyan ha pintas, ho anyan aragsak, kas may sa nagkakabsat, iwak siti gura, hayati imula, ket kaslanton langit dito'y daga, ket kaslanton langit dito'y daga. Thank you and God bless you kakabsat. Kabsat, iwaksi tayo iti nyaman nga kilasin tigura, sagit tinakom kakabsat, pakawanan tayon nya karakarot ta si dengan iti tiyempo uti ko natin or na Christmas kakabsat, hanlang ko mga daytoy, but always forgive nya tapno adangan niya po Diyos pakawanan na tayo matiti amin nga nagbasulan tayo.
ayat ti imulat tayo ti tumunggal maysa. Ayat iti pamilya, anak, ti importante ayatan tayo ti Dios iti amin na puso tayo, pigsa tayo kiniti amin kakabsat. God bless you kakabsat. Subscribe to channel.